A dechrau yn y dechrau'n deg. Mae hi nos o wanwyn yn y dref fach ddi-leuad, ddi-seren, dywylled a Beibl. Y strydoedd cobl yn ddistaw, a gallt wargrwm y cariadon a'r cwningod fel ar herc anweledig i lawr at y môr pygddu, ddued ag eirin y fagddu, lle mae'r cychod pysgota'n hen aflonyddu. Mae'r tai mor ddall â gwahaddod, er, fe wêl y gwahaddod yn burion heno yn y glynnoedd melfedaidd trwyn-gul. Neu'n ddall, fel y capten fan draw'n cyfeillachu â'r pwmp a'r cloc a'r siopau yn ei galar. A'r neuadd les fel gweddw wylofus. A chaewyd llen pob llygad tan amrannau trwm y nos. Ist. Mae'r plantos yn cysgu. A ffarmwr, masnachwr, pysgotwr, pensiynwr, postman, crydd, sgwlyn, meddwyn, tarfarnwr, teiliwr, pregethwr, plisman, yr ymgymerwr, y cocs fenywod, traed hwyaden, a'r gwragedd cymen. Merchetach yn gorwedd mewn gwalau meddal, neu'n llithro i freuddwydio modrwyon a ffrogiau priodas a magïod yn forynion, ar eiliau organyddol y gelltydd. Bechgynnach yn breuddwydio drygioni y marchogaeth y paith ar fwng y nos, neu'n hwylio'r faner ddu ar yr heli. Delwau duon y ceffylau yng nghwsg yn y caeau. y da yn y beudai, a'r cŵn ar ddiarthau gwlych dan eu ffroenau. Ac mae'r cathod yn hepian yng nghorneli'r encilion neu'n sleifio'n un llinyn ar y cwmwl o doeon. Gallwch glywed y gwlith yn diferu a'r dref ddistaw'n anadlu. A'ch llygaid chi yn unig sy'n agored i weld y dref fach bygddu ymhlyg yn ei chwsg trwm ac ysgafn. A chi yn unig a glyw'r seren wib anweledig, a mân gyffro crych wlithog y llanw llawn lledod y more bach yr awr dywyllaf, lle mae'r Arethusa a'r Curlew a'r Skylark, y Zanzibar, Rhiannon a'r Rover, y Cormorant a'r Star o Wales yn hepian wrth angor. Clywch. Mae'r nos yn symud drwy'r strydoedd a'r ymdeithgan urddasol y gwynt yn Heol y Brenin a Lôn Cregyn, a'r halen yn drwch ar yr alaw, ym mrhifio'r borfa ar fryncyn Llareggub, yn y gwlithyn sy'n cronni a'r seren sy'n chwalu, ac yng nghwsg adar y Wenallt. Clywch. Mae hi'n nos yn y stacan o gapel anwidog, yn amenio emynau mewn bonet a brotsh a ffrog sidan fel brân, coleri pili-pala a chlymau lasys, peswch fel gafrod, sugno mintys, a chantyn bach esmwyth drwy'r haleliwia. Yn y dafarn, daweled a domino, yn llofft Wili Llath fel llygoden mewn menig, yn ffwrn dau bara, yn hofran fel fflwr du. Mae hi'n heno yn Lôn Asyn, yn trotian yn ddistaw lawr y llawr cobl a gwymon ar ei charnau. Heibio i bot blodyn ac adnod a thlysau, lluniau dyfrlliw o waith llaw, seld sanctaidd a sgiw, harmoniwm a chi China, a thun te rhosynnog. Mae hi'n nos yn nadu'n faldodus mewn llochesi bofanod. Edrychwch. Mae'r nos ar ymdaith fyd dywysogaeth rhwng ceirios y coroni yn Heol y Brenin a menig am ddwylo dwys wlithog plethedig ei chwaon ym mynwent Bethesda, yn twmblo wrth dafarn y morwr. Mae amser yn cerdded. Clywch. Ddoe, heddiw, ac yfory, a thrennydd, a thradwy. Clywch gerdded traed amser. Dewch yn nes nawr. Chi yn unig a glyw'r tai yn cysgu yn y strydoedd, yn llif distaw hallt lincdi-lonc y nos rwymedig. Chi yn unig a wêl yn y llofftydd llennog, y peisiau a'r gadeiriau, y jygiau a'r basinau molchi, y dannedd yn y dŵr a'r dengair deddf ar y mur, a lluniau duryn dicw y meirw yn melynu. Chi yn unig a all glywed a gweld yng nghefn llygaid y breuddwydwyr gyffro a gwlad a drysfa a lliw a siom ac enfys ac alaw ac awydd a ffoi a chwymp a thrychineb môr mawr eu breuddwydion. O lle rych chi, gallwch glywed eu breuddwydion. Mae Capten Cat, y cyn-gapten dall, yng nghwsg yn ei wely bync yng nghaban gorau cragen fôr llong mewn potel cymen tŷ sgwner, yn breuddwydio am foroedd na welwyd erioed mo'u tebyg, yn golchi deciau ei SS Cydweli, yn bolio dros ddillad y dowlad ac yn ei sugno â phlwc slefren lithrig i halen dir Dafi Dwfn, lle bydd pysgod yn ei gnoi'n dameidiau hyd at ei asgwrn tynnu, a'r morwyr a hen foddwyd yn trwyno ato. Wyt ti'n nghofio i, Capten? Williams y dawnsiwr. Fe wnes i gam gwag yn Nantucket. Weli di fi, Capten, y fasgwrn gwyn yn siarad. Fi yw Tom Ffred y Tanwr. Fe siafon i un fenyw unwaith, i enw oedd Misus Probert. Rosie Probert, Hafan Clyd, dewch lan boys, mae'n cnawd yn oer. Dal fi, Capten, fi, John a Jarvis. Ges i ddiwedd ofnadw. Itha neis. Alfred Pomeroy Jones, tatŵs môr ferynion drosto'n drwch, syched fel bystach, i lladd a phothellu. Y benglog wrth dy glust yw. Cwrli Bevan, dwed wrth Anti taw fi ddwgodd y hen gloc swanc. Ai, ai, cwrlyn bach. Dwed wrth y wraig nad fi. Nid fi wnaeth beth wedodd hi, wnes i ddim. Ie, ie, nhw nath. A phwy ddaw â siôl a coconut a pharot i ngwenu inne nawr? Sut mae hi lan 'na? Os na fym a bara fawr. Bronne a Robin Frongoch. Concertina. Cloc Ebenezer. Cwmwla Winwns. Adar y to a llyged y dydd. Pen bwlied pot jam. Llath enwyn a milgwn. Si hy lwli. Golch ar y lein. A hen focesi yn y cwtsh. Sut mae'r Ternons yn Dowlais? Pwy nawr sy'n godro'r da ym Maesgwyn? Pan fydd hi'n gwenu, os dimples 'da hi? Beth yw gwynt persli? O, o, yr hen esgyrn annwyl. O'r lle rych chi, Gallwch glywed yn Lôn Cregyn, y nos ddi-leuad hon o wanwyn, y wynadyddes Miss Price y siop losin yn breuddwydio am ei sboner, gyfuwch a thŵr cloc y dref, a'i fwng Samson syrup lliw aur ac anferthedd crasboethder ei gluniau. Taran follt a dwy fronneg gregynog yn chwipio'r cocs a llygaid blowlamp a chafnu dros ei photel ddŵr twym at ei chalon fach unig. Myfanwy Price. Mister Mog Edwards. Mae Cari'n drysu Draper. Wy'n dy garu, Myfanwy fach, yn fwy na fflanelet a'r calico, a'r garthen a'r wlanen a'r muslin a'r poplin a'r gwinio a'r brodio, yn holl deilwriaeth cloth hall y byd. Dere da fi i'r Emporiwm, sta fi ar y bryn, lle mae arian yn hymian ar wifre tun. Gad dy socs bach clos geira a dy siaced wlanen Cymru, a fe ddi-wresoga i'r gwely fel tostir trydan. Fe orwedda i yn dy ymyl fel cinio dydd Sul. Fe bwytha i bwrs glas nad fi'n ango i ti cael gadw arian yn gras. Fe dwyma i dy galon o flan y tân i ti gael ei chwato hyd am dy fest ar ôl cau'r siop. Myfanwy, myfanwy, cyn i'r llygod bach roi dannedd yn dy waddol, a ddywedi di. Gwnaf, Mog, gwnaf, Mog, gwnaf, gwnaf, gwnaf. A bydd holl glychau tils y dre yn canu ddydd ein priodas. Dewch nawr gyda'r llif tywyll, ar hyd y stryd dywyll drwy'r nos dywyll sy'n chwarae si-so fel swnt, i atig fwll ddied a Beibl siop y cobler, lle mae Llew Lleder yn cysgu'n ffyrnig o unig, a'i draed wedi eu clymu wrth odreuon ei grys ag elastig. Breuddwydia am gwrso'r parau parod ar hyd gwely dwbl gwyrddlas gwsberus yr allt, chwipio meddwon o'r lloriau blawd llif, ac erlid y merched beiddgar balch o hunllef y dawnsfeydd cinog a dime. Ach a fi! Ach a fi! Mae Ifan Sange, yr ymgymerwr. Yn cwrlo bysedd ei drad yn ei gwsg, ac yn chwerthin gyfiwch, nes di hyn o hanner canrif yn ôl, a gweld lluwchfeydd yn drwch yn y cae bach dan tŷ. A'i fam yno'n cwcan ce ar y man yn yr eira. Mae'n ei eira a chwrens, a dringo nôl i'w wely i'w bwyta'n oer o dan y garthen wen wresog. Mae fam yn dawnsio yn y gegin eira, yn llefen y glaw am ei cwrens. Ac yn ei bwthyn llygaid perchyll, drws nesa i'r ymgymerwr, y gorwedd Mister Waldo ar ei ben ei hunan. Y cawr gordrwm gwirion, trapwr, barbwr, cathwr, doctor dail a doctor cwac, ei ddwylo tewion pinc yn gledrau agored dros ymylon y cwilt tracs, ei sgidiau duon yn deidi yn y basin molchi, ei fowler a'r hoelen uwchben ei wal, potelaid o stowt a sleision o bwdin bara oer o dan ei obennydd, ac yn ddifurol yn y fagddu, breuddwydio am. Un mochyn bach yn mynd i'r farced. Un mochyn bach yn aros gatre. Un mochyn bach yn cael cig eidon. Un mochyn bach heb gael dim tamed. Ac un mochyn bach yn mynd... Soch, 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 soch. Bob cam adre at... Waldo! Waldo! Ie, Blodwen bach! Oh, be wedi'r cymdogion? Beth wedi'r cymdogion? Druan a Mrs Waldo. Gorfod ymdopi. Mistake o briodi. Ond oedd rhaid iddi. Fel i mam. Na ŵr, yn fe? Cyn ddrwg o'i dad. A ni'n gwybod be gwples e. Lan yr asylum. Yn llefen am ei fami. Bob dydd Sadwrn. Dim bagal. Uh, cario ymlaen. Yr hen biti Morris na. Lan yn y chwarae. Welest ti'r babi? Rwy'n drwy'n ag e. O, oh, mae nghalon i'n gweidi. Neiff e unrhyw beth am bwrw. Gwerthu'r pianola. A machine gwynio. Gwmpo i'r gwter. Clebran a holyn lamp. A'r iaith? A canu yn y W. Druan o Mrs Waldo. O, oh, Waldo, Waldo. Isht, cariad bach, isht! Waldo'r Gwydman ydw i'n hawr. Waldo? Waldo! Ie, mam? O, oh, beth wedi'r cymdogion, beth wedi'r... Sugno'r hwch. Cnoco drysau. Walu ffenestri. Ti'n droi'n y bwdlac. Dwgyd cwrens. Geire brwnt. I weld yn y llwyni. Y ware mochins. I'r gwely ag eb, damed o swper. Dos o Senna Pods a'i gloi e dan star. Bant ag e at Bwci Bo. Bant ag e at Bwci Bo a'i walpo fe'n bwlpin ar ei BN nôl. Waldo, Waldo, be ti'n neud i mati ni? Dere chysan, Matty Richards. Dere ceiniog, ta? Dim ond dim sydd da fi. A cysan y geiniog? A fyny di'r fenyw hon, Matt Richards? Dulcie Prothero. Fanny Bifan. Lily Login. Mrs Beulah. Blodwen Bowen. Yn wraig briod gythreulig i ti. Na, na, na. Nawr, yn ei gŵn nos, crinolin gwyn-galchog, dihalog, dan gynfasen burlan eiraog yn ei stafell wely deidi dwt ddi-lwch yng ngwesty Trem y Gilfach ym mhen ucha'r dre, tŷ i westeion talu lawr, mae Misus Ogmore Pritchard, gweddi ddwbl Mister Ogmore, carpedyn methu gwerthu, a Mister Pritchard, bwcyn methu talu, ill dau wedi'u drysu gan y sgrwbo a'r sheino a'r dwsto grŵn hoover a thawch polish a lyncasant ddisinffectant, yn troi yn ei chwsg di-lychwyn ac yn ysgwyd esgyrn y diweddar Mister Ogmore a'r diweddar Mister Pritchard fel mewn beddau agored o boptu. Mister Ogmore! Mister Pritchard! Mae'n bryd i chi lyncu'ch wyrmwd. O, Misus Ogmore! O, Misus Pritchard! Cyn hir, bydd hi'n bryd i chi godi. Rhestrwch eich tasgau yn eu trefen. Cadw'r pyjamas yn rar y pyjamas. Cymryd bath oer sy'n neud ples i fi. Rhoi'r bandyn gwlanen i atal rhiwmatig. Dilladu o'r golwg a gwisgo'r ffedog. Chwythu'r nhrwyn. Yn yr ardd os gwelwch yn dda. I bapur sidan a'i losgi wedyn. Dos o gascara i glirio'r mysgaroedd. Berwi pob diferwyn o ddŵr cyn ei yfed. Wneud yn he dail sy'n rhydd o bob tannin. A chymryd bisgïen fach siarcol sy'n dda i fi. Mae'n cael un bibed o foddion asthma. Yn y sied goed os gwelwch yn dda. A dwsto'r parlwr a sbreio'r caneri. Rhoi menig rybr cyn wylio wain ar y pecyn i. Dwsto'r llenni a wedyn i codi. A chyn i'r haul dwyllu'r trothwy, mynnu i fod e'n sychu drad. Mae merch Beynon y bwtsiwr, Meinwen Mai Beynon, athrawes, yn ffereta'n garcus dan gnwcyn crynedig o blu eir ei breuddwyd, mewn lladd-dy a llenni chintz a sweet dri darn, ac yn canfod, heb syndod, greadur garw, parod yr olwg, a chynffon flewog yn wincio mewn cwdyn papur. Help! Gwaedda Organ Morgan, yr orgarnydd yn ei gwsg. Mae 'na dryblith o miwsig yn Heol y Brenin. Holl wragedd y dref yn cregeu fel gwydde a'r babis yn canu opera. Mae PIC Attila Rees yn dangos i bastwn ac yn chwarae cadenzas wrth y pwmp. Mae'r da ddydd Sul yn tincial fel clychau ceirw, ac ar do Handel Villa, mae sefydliad y menywod yn dangos eu bloomers wrth ganu'n iach ar y lleuad. O'r diwedd fy nghariad i. Ochneidia meinwen Mai Beynon. Siglo'n ddigywilydd wna'r gynffon flewog. Ym mhen isa'r dref, ym min y môr, Fe gwsg Mister a Misus Floyd y Cox, ddistawed ag angau, ais wrth ais, crych yng nghrych, hallt brown a di-ddannedd fel dau hen gipper mewn bocs. A lan fan draw yn ffarm Llyn Halen, fe rifa Mister Eben Watkins ar hyd y nos ei ddefaid sy'n neidio'n siang-di-fang dros y perthi ar y bryn, gan wenu a gweu a brefu, yn union fel Misus Eben Watkins. 21, 22, 29, 24. Wain, slip o un, wai doi da'n gilydd, croesi'r slip o nodwydd, mae. Mae Wili Llath wedi boddi'n ei gwsg yn Lôn Cregyn, yn arllwys ei lath i Afon Dewi. Heb gyfri'r gost. Ac yn wylo fel angladd. Cwyd Ceiriog Owen, drws nesa, beint at ei wefus. Ond ddaw dim ohono. Mae'n ysgwyd y peint. Rhy hwnnw'n bysgodyn, i fy pysgodyn. Mae PC Attila Rhys. Istachu yn y dowlad heb agor i lyged ac ar dagu'n yn ei gamddwll, yn ambalfalu am ei helmet dan y gwely, ond nôl yng nghelloedd iard gefen ei gwsg. Fe glyw hyn lais. bach mên yn murmur. Ti'n siŵr o ddifaru am hyn bore fory? A'i halio'i hunan nôl i'w gwely. Mae'r helmet yn sopen siwps yn y bagddu. Lan y stryd, fe a Jac yr Agar postman ar dramp ddeuddeng milltir yn ei gwsg i gario'r post yn ôl ei arfer bob dydd o'r nos, gan guro rat-tat-tat ar Misus Jac yr Agar. Peidiwch anghosbi, athro, plîs! Yw ple ei wraig yn ei ymyl. Ond bob nos o'i bywyd priodasol, fe ddaeth hi'n hwyr i'r ysgol. Yn llofft fach tafarn y morwr uwchben y bar, mynwesa Sinbad y morwr ei obennydd llaith, a'i enw dirgel yw Meinwen Mai Beuno. Deil bwli Lili Bwt yn y golchdy. O, yr hen fwli! Ac yn Rose Cottage, mae Mai, y ferch hynaf, yn di-groeni ei chnawd pinc a gwyn mewn ffwrnes, mewn ogof, mewn tŵr, mewn gallt, i ddisgwyl yn grasboeth i Mister Iawn neidio lan o'r pant berw a thasgu'r dail fel brithyll llithrig. O, rho dy ben ar fy mynwes a galw fi'n Dolores. Yn unig, druan, hyd ddydd ei harwydd, mae'r forwyn fach, Besi Benfras, a fagwyd mewn wyrcws, sy'n drewi fel beudy, yn chwyrnu drymed a bas surbwch ar wely o wellt, yn llofft stabal Llyn Halen, gan bigo tisiw o glygaid y dydd ar ddôl Sul i'w roi ar fedd Gomer Owen. a'i cusanodd unwaith ar bwys y twlc mochyn pan nad oedd hi'n disgwyl, ac nas cusanodd byth wedyn, a hithau'n disgwyl drwy'r amser. Ac fe ddisgyn archwilwyr creulonderau yn ddisymwth ar freuddwyd Misus Beynon y bwtsiwr i erlid Mister Beynon am werthu Ci gwdi hw, llyged cŵn, sbaribs dynion. Mae Mister Beynon mewn ffedog waedlyd yn sboncio lawr Heol y Brenin a bys rhyw druan arall yn ei geg. Yn sifil yn ei gysgu ci bwtsiwr, fe dynn goes ei freuddwyd ac. Wrth hela ar gefen hwch, saetha'r llengau gwyllt yn gelen. Help! Fy nghadno annwyl! Nawr, tu cefn i lygaid a chyfrinachau'r breuddwydwyr ar y stryd a suwyd i gysgu ger y lli. Gwelwch y manion a'r sangdifangion, poteli, botymau, bagiau a bachau, lludw a ffilon a dandraff ac ewinedd, a phoer a phlu eira, breuddwydion wedi'u bwrw'u plu, ac oelach morfil a llaeth mwnci, a chwalc a chranc a chregyn ac esgyrn wedi'u gweini gan yr heli cudd. Mae'r Gwdi-Hŵs yn hela. Edrychwch. Uwch beddau Bethesda, mae un yn twt-twtian ac yn plymio i ddal llygoden fach ger Hanna Rees, annwyl briod. Ac yn Heol y Brenin, lle y gallwch chi yn unig weld mor dywyll yw hi dan y capel fri, try'r Parchedig Eli Jenkins, bardd bregethwr, yn ei drwmgwsg tua'r wawr, i freuddwydio am. Eisteddfodau. Odlan gymhleth i gyfeiliant crwth a phipcorn ar hyd yr hirnos, mewn gwn nos gwisg yr orsedd, mewn pabell gwrw sy'n pingo o barchedigion. Mae Mister Puw y Sgwlyn yn eigion ei gwsg, yn proffesu cysgu, a chan bibon slei o dan nychdod ei gap nos. Sybryda. Rudolf. Dyhead Misus Organ Morgan, siop y groser, yn ei fflug llwyd fel pathew a'i phalfau am ei chlustiau yw. Tawelwch. Fe gwsg y melyster ei chilfach wlân, a'r Organ Morgan utganol wrth ei hochr, yn chwyrnu ddistawed a choryn. A breuddwyd Mary Ann y Morwr yw. Daw ddedyn. Fe ddaw yn ei smoc a'i chlocs. Lloriau llaw cobl claer, claer y gegin, lle mae lluniau sabothol ar y muriau gwyrngalch, ac almanac Gwalia yn gwylio tymhorau uwchben sgiw, a bacwn yn crogi o bache i gerdded hyd llwybrau cregynnog yr awr Vale, mynd â chwman o dan y peg sipsiwn, ei smoc yn drysu'n llwyn cyrenstion, heibio'r wych ffa a'r palm onions a'r tomatos yn cochi ar y wal dalcen. A'r hen ŵr sy'n waren harmonium yn y berllan. Sy'n eistedd ar ei bwys ar y borfa a masgo peas sy'n tyfu drwy ei alffa smoc. Sy'n ei godre'n y gwyllt. Yn Lôn Asyn, dan gen Trwmgwsg, mae dau bara, Poligardus, dau di ddim a Syr Wili Watch yn ochneidio o flaen y wawr sydd ar dorri ac yn breuddwydio am Bocesi o dwrci ar eu cefne. Babis. Dim byd. Tic toc, tic toc, tic toc, tic toc. Mae amser yn cerdded. Clywch gerdded traed amser. Hyd gwdi hw uwch Bethesda yw chapel yn y deri, ac mae'r wawr ar dorri. Safwch ar y brincyn hwn. Dyma frincyn Llareggug, hen fel mynyddoedd, uchel a glwys a glas. Ac o'r cylch hwn o gerrig a wnaethpwyd nid gan dderwyddon, ond gan Billy, Misus Beynon, fe welwch y dref fach yn cysgu yng nglais y wawr. Fe glywch sguthanod serch ddolurus mewn gwelyau yn griddfan, a chyfarth rhyw gi yn ei gwsg ar glos bellter bant. Mae'r dref yn crychu fel llyn dan y tarth sy'n dihuno. Less than 500 souls inhabit the three quaint streets and the few narrow bylanes and scattered farmsteads that constitute this small, decaying watering place, which may indeed be called a backwater of life without disrespect to its natives, who possess to this day a salty individuality of their own. The main street, Heol y Brenin, consists for the most part of humble two-storied houses, many of which attempt to achieve some measure of gaiety by prinking themselves out in crude colours and by the liberal use of pinkwash, though there are remaining a few 18th century houses of more pretender. Though there is little to attract the hill climber, the health seeker, the sportsman, or the weekending motorist, the contemplative may, if sufficiently attracted to spare it some leisurely hours, find in its cobbled streets and its little fishing harbour, in its several curious customs, and in the conversation of its local characters, some of that picturesque sense of the past so frequently lacking in towns and villages, which have kept more abreast of the times. The River Towy is said to abound in trout, but is much poached. The one place of worship, with its neglected graveyard, is of no architectural interest. Cock-a-doodle-doo! Llifa'r wawr erbyn hyn ar draws tywysogaeth yr awyr a thros ein brincyn glas. Ac mae'r bore o wanwyn yn drydar a chogor ac yn glychau i gyd. Pwy sy'n tynnu wrth raff cloch neuadd y dref? Pwy ond yr hen gapten dall? Fesul un ac un, geilw pob cysgadur trwm o'i gwsg y bore newydd hwn fel pob bore. A maes o law, fe welwch o'r simneiau, eira araf yn esgyn ar ôl i'r capten, mewn cap a sgidiau morwr, gyhoeddi ei bod hi'n heddiw. Heddiw! O'r gwely 'na ar unwaith, ar unwaith, ar unwaith! Ym Mans Bethesda, mae'r Parchedig Ellie Jenkins yn ymbalfalio'i wely i'w ddillad parch, yn crifo'i wallt barddoni gwyn, yn anghofio molchi ac yn fflip-fflopan yn droednoeth i agor drws y ffrynt. Saif ar yr hiniog i edrych mas ar y dydd ac ar y bryncyn tragwyddol, a chan glywed clegar yr adar a'r môr rhwyfus, cofiai benillion i'w hadrodd nhw'n ddistaw ger bron palmant gwag Heol y Brenin sy'n codi ac yn codi ei llenni. O Walia, mae ardaloedd sy'n dlysach eu dyffrynnoedd, harddach ydynt na'r fro hon o dan dy lon fynyddoedd. Lle ceir dolydd mwy cyfoethog, lle ceir gelltydd mwy toreithiog a phrydydd gwell i lunio cân yw henfro lân ar fore heulog. Mae'r Wyddfa'n ogoneddus, Pumlumon yn rhamantus, mae min ar greigiau Penmaen Mawr a chawr yw Cader Idris. Ond yma, sdim rhyfeddod, bryn bach fel pridd gwahaddod. Y gall a, a thwyn a stryd a llan yn grochan i gorachod. Gwn am sawdde, dyfrdwy, dyfu, cleddau, aled, taf a senni. Llyfnant, Lleirwen, Teifi, Ogwr. Nedd ac Eden, Gwili, Tywi. Ond cyn i'r awen hon ddistewi, mae yna orchwyl i'w gyflawni, sef rhoi clod i'r un a nwylaf, Afon Dewi, hi a folaf. Bach oedd Dewi ddydd ei geni, bach yw Dewi yn ei gwely. Bach fydd Dewi rhwng ceilannau ar ei thaith i gladdfa'r tonnau. Mae oedran mawr ar Garreg Cennen, mae oedran mwy ar wraidd yr hen dderwen. Ond ni ddaw neb i ofyn oed y dreflan fach o dan y coed, ac yn unig creigiau'r penrhyn. Digon bach yw trwyn sgadenyn, lle daw'r wylan o'r cae aredig at ei chraig i fod yn unig. Ond mae clywed hedd y llwybrau, a dewin canu rhwng ei glannau, ac oedi ennyd yn ôl asyn, i hen enaid trwm yn foethyn, angweddu dair o fro Llareggub, arna ti yr un a'i hetib, un am gael aros heb heneiddio yn ddigyffelyb henfro. Mae'r Parchedig Jenkins yn cau drws y ffrynt. Daeth ei gwrdd bore i ben. Coed y pwdryn, rho'r tegell ar tân, yw dyfal donc yr hen gloch. Ac wedi deffro o'r diwedd o ganol ei breuddwyd am bwysigyn o'r palas a fu'n cellwair chwarae hi drwy'r hirnos y wenallt dywyll, fe ddaw Lili Bwt, trysor Misus Beynon y bwtshwr, i roi'r tegell ar y preimis yng nghegin Misus Beynon. Ac wrth sefyllian o flaen glas siafo Mister Beynon uwchben y sinc, fe wêl O, na wep! Ble ges ti'r gwallt 'na? Da'r cwrcyn, wrth gwrs. Rho fe nôl, te bach. O, na byrm! Na pwy ges ti'r trwyn na, Lil? I galed y dadi dwpsyn? Mae ei ben eisiau lawr. O, na gonc. Edrych ar dy grôn. O, na, edrych i di. Bach o baent eisiau. Ffeils eisiau. O, na bishyn. Ble ges ti'r wen na, Lil? Mynd i dy fusnes, ferch. Sneb yn caru ti. Na beth wyt ti'n feddwl. Pwy sy'n caru ti? Sa'n gweud. O, dere, Lil. Wedi di ddim. Folon marw. Ac yn ddistaw bach, a'i gwefusau ar gusanu llun ei hunan, gollynga'r enw i niwl y glas siafo. Lili? Ia, Misus? Ble mae'n hei, fewch? Ble chi'n feddwl y mocs y gath? Dod, Mrs! Yn nhŷ'r ysgol gyferbyn, mae Mister Pugh yn cario te i Misus Pugh ac yn sibrwd ar y stâr. Dyma'ch arsnig chi, cariad, a'ch bisgïen llath chwyn. Wy wedi tagu'r paracît, wedi poeri yn y jiwce, wedi rhoi caws yn y twlle llygod, dyma'ch te neis, cariad. Gormod o siwgr! Ystwch e gynta, cariad. Gormod o laeth, ta. Ydy Mr Jenkins wedi gwneud ei bishyn? Odi, cariad. Mae'n bryd codi ta. Dewch ar glasses. Na, ddim y glasses darllen. Wi am edrych mas. Wi am weld... Lili bwt y trysor ar ei gliniau coch yn golchi'r trothwy. Mae hi wedi bwndlo'i ffrog yn ei bloomers. O, na, slwten! Mae PC Rhys, traed fel bade, ac fel eidon o lydan, yn clun-darddach mas o glinc y bobi mewn tymer tarw, a'i dalcen du cechiog dan ei helmet wlych. Mae fe'n mynd i aresto Polly Gardus, gewch chi weld. Am beth, cariad? Am blanta. Ac yn bustachu i gyfeiriad y traeth i weld a yw'r môr yno o hyd. Egyr Mary Ann y morwr ffenest y llofft uwchben y bar, a chyhoeddi bob cam i'r nef. Wy'n 25 mlwydd, tri mis a diwrnod. Mae'n rhaid i fi ddweud hyn amdani, so hi byth yn neud mistêc. Mae Organ Morgan ar sil ffenest ei stafell wely, wrthi'n cordio rhegfeydd gwylanod y bore, ac wrth heclo uwchben lôn asyn, fe welant. I, dau bara, yn hasti i'r popty a chwt yng nghrys i mas, yn botwmon wasgad, diawl, na fwtwm arall wedi hedfan, pam na allan nhw'u gwylio nhw? Dim amser i frecwast, Dim byd i frecwast, na wragedd i chi. Fi, Misus Dai Bara Gwyn, cap am 'y mhen, siôl am 'y ngwar, a dim am 'y nghalon. Mae hi'n neis bod yn gyfforddus. Mae hi'n neis bod yn neis. Yn clymhercan ar y cobls i alw cymdoges. O, Misus Sara, allwch chi sbara torth, cariad? Mae Dai Bara wedi anghofio'r bara. Ond dyw hi'n fore lyfli. Shwd ma'ch cornwr chi heddi? O, na gwd, yn fe? Mae'n neis cael eistedd lawr. Ta, Mrs Sara. Fi, Mrs Dai Bara Brown, clatchen o fenyw ddan sherys yn ymhais sidan sgarlad uwch na mengliniau. Penliniau brwnt, pert, sgwlar yng nghnawd sy mor frown â mwyaren o dan ymhais. Sodle main ac un sawdl ar goll. Crib cragen crwban yn 'y ngwallt melfed, llithrig, llachar. Dim byd arall amdana i o gwbl. Dim ond dab o sent. Yn falch o gael gwneud rhew wych o'n hunan ar y trothwy. Fe wedai dy ffortiwn yn y dail te. Yn gwgu ar yr heulwen. Yn tanio'm hib. Fi Sir Willie Watch, yn hen got a chwt Eddie Jenkins a throwser postman o Jumble Bethesda, yn rhedeg mas i ddiwedd Snops. Sa nôl, Rover, a wedyn rhedeg mewn, to, tick tock. Fi, dau di ddim, yn neud mwy na dim yn y golchdy. Fi, Miss Price, yn ymrhat cotwm print, yn dechrau ar lein ddillad, mor deidi a driw bach cyn mynd nôl pit a pat at yr wy yn Iwlanen, a'r bysedd tos cras, a'r jam eirin catre, a'r brintien fach o fenyn. Fi, Polly Gardis, dan y lein ddillad yn rhoi bron yn yr ardd i'r babi newydd sbon. Sdim byd yn tyfu fan hyn, ond dillad ar y lein. A babis. A ble mae tade nhw'n byw, cariad? Draw dros y bryn yn bell, bell bant. Wyt ti'n edrych lan arna i nawr yn driflo yn dy lath druan? Wi'n gwybod beth ti weud yma chi. Bod ti ddim tamed gwell na ddyle ti fod, Polly. A mae hwnna'n ddigon da i fi. O! Ond yw bywyd yn ofnadw. Diolch i Dduw. Clywch ffrepannau yn poeri a'r tegyllau a'r cathod yn canu grwndi yn y ceginau. Ac mae'r dref yn drwch o dawch gwymon a brecwast bob cam o drem y Gilfach lle mae Misus Ogmore Pritchard mewn tyrban a ffedog yn sgubell anferth i ymdopi â'r llwch, yn pigo'i bara haidd a sugno'i the lemwn, i lawr at y bwthyn lle mae Mister Waldo mewn bowler a bib yn conio'r stew a'r kippers ac yn drachdio'r botel sos. Mae Mary Ann y morwr. Yn moli Duw am greu porridge. Mister Pugh. Yn rhoi dafne o las yn recipe omelette. Misus Pugh. Yn plago'r pot halen. Mae Jacaraka'r postman. Yn traflyncu'r bwceded ola o'r te brecci a fwmlan mas ar goese bandi i'r beili broc lle mae'r ieir yn twitshian a chonan am i slops bara te. Mae Misus Jacaraka. I dati genau mewn te, yn gori a byrlymu uwchben ei chwfen o degellau sy'n hisian ar y pentan poeth, bob amser yn barod i agor llythyron. Mae'r Parchedig Ellie Jenkins. Wedi cael odl ac yn dipo'i nib yn ei goco. Mae Syr Willie Watch yn ei gegin, tic toc. Dathlu o gloc i gloc, allwedd yn un llaw a phenci yn y llall. Mae Capten Cat yn y gali. A'i lyged, hynny yw fysedd, yn llwyr flasu'r pysgodyn. Ac mae Mister a Misus Ceiriog Owen ar eu haelwyd yn Lôn Asyn, sy'n stafell wely, cegin, parlwr a scullery, yn bwyta swper neithiwr i frecwast. Winwns wedi'i berwyn i croen, a chawl tato a chroen bacwn a chennin ac esgyrn. Wel ydi'r pot 'na ar y wal ar bwys llun Anti Flo? Fyna doles i'r sego. Ha, dim ond yn scapo i nes di. Wi wastad yn scapo Anti Flo hefyd. Wyt ti'n cofio ni? So, miwn ar ôl y si macheri, mo feddw a diocon, a bwced o bysgod, a basged o sowt. A fe edrychais ti arna i, a fe weles ti, mae Duw wedi dod gatre, wedys ti. A wedyn, fe fagles ti yn golrac dros ben y bwced, cyn cwmpo'n gafel i bŵns. A iaith, o, a'r llawr yn lluswennod y fflagons i gyd. Beth sydd ddolur? A wedyn fe dynnes ti drowser i dweud, o, rwy'n eisiau peint, o, hen babŵn. Dere, cusan. A wedyn i fe ganes i Aberystwyth, tenor a bas. O, wi wastad yn canu Aberystwyth. A wedyn fe ddanses ti ar y fawd. Do fe? Oedd o'n marw. A wedyn be nes i? Wedyn fe lefes i fel babi a gweud taw am ddifed bach meddw o ti, heb un man i fynd ond y bedd. A, a, a beth nes i wedyn, mlodyn i? Dawnsio to ar y fawd a gweud taw ti oedd y teyrn Solomon Owen a taw fi oedd dy Mrs Siba. A wedyn? A wedyn, fe lusges i ti i'r gwely i ddrewi trwy'r nos fel hen fagddu. Afi a winwns sydd i frecwast yn siop Beunon y bwtsiwr yn Heol y Brenin, a'r tawch yn tyn-droi cyn ffoi drwy'r ffenest a winwns ar ei anadl. A chlywch. Yn y gegin fach dywyll yng nghefn y siop, mae Mister a Misus Beynon a'r trysor yn eu tendo, yn mwynhau bob yn gnoiad eu hylabalŵ boreol, a Misus Beynon yn taflu'r sgraps o dan ford i'r gath mancus. Mae hi'n lico a fi, Ben. Beth ydde hi, Bess? Un i frawd yw e. O, glywes ti 'na, Lil? Do, Misus. Yr un bita cwcin? Ydyn, Misus. O, ein gaswr. Wedi sbaddu, cofiwch. Pwy waniaeth yw ni? Ddo, fe gelwn ni wahadden. O, Lili, Lili! ydych chi'n dwgi, dim mawrth cig. Na fe, Misus Beynon, fe yw'r calwyddgi mwya yn y dre. Ond di o'n mentro gweud nawr, Mister Beynon? Mae pawb yn gwybod ni, Misus. So Mister Beynon byth yn gweud celwydd? O nag wyt ti, Ben? Na, gwbes. A naw i mynd mas a Wolocogis a milgwn bach. O, Lili, Lili! Lan y stryd yn Nhafarn y Morwr mae Sinbad y Morwr, ŵyr Mary Ann y Morwr, yn tynnu peint yn y bar heulog. Mae hi'n hanner awr wedi unarddeg ar y cloc yn y bar. Hanner awr wedi unarddeg yw amser agor y bar. Bu bysedd y cloc yn llonydd ar hanner awr wedi unarddeg am hanner can mlynedd. Mae hi bob amser yn amser agor yn y Morwr. Iechyd da i fi, Sinbad. Ym mhob cwr o'r dref clywch sŵn glanhau babis a hen ddynion, a'u plannu mewn prams wedi torri a'u troi mas i'r haul ar y cobls cocsog, neu i'r cefn o dan y lein ddillad a'i gadael. Mae babi'n llefen. Dwi moyn yn mhib a ma fe moyn ei botel. Sycha dy drwyn, cartha dy glustau, criba dy wallt, golcha dy ddwylaw, bagla hi i'r ysgol! Llusga'r pysgotwyr yn anfoddol gyda'i felly. A mas yn y dingi Zanzibar, mae dau di ddim yn gorffwys ar ei rwyfau. Ac wrth fynd gyda'r llif yn ddioglyd o grych i grych yn y bae llawn lledod a gorweddian ar ei gefn yn y dingi gwlyb ymhlith coesau crancod a leiniau wedi cafflo, syllai i gyfeiriad y gwanwyn yn y nef, a dweud. Sda fi ddim clem pwy sy lan 'na, a sdim ots 'da fi. Tri edrych ar fryn Llareggub, a gweld, ymhlith woblyn gwyrdd y gwydd, dau gwynion y ffermydd wedi'u bwrw'n blith draphlith ar y bryniau draw, lle mae gweision yn chwibanu, cŵn yn gweiddi, da yn brefu, ond yn rhy bell iddo ef nac i chi eu clywed. Ac yn y dref, mae'r siopau yn cyntachu agor. Ar riniog Manchester House mewn hat wellt a choler pili-pala, craffa Mister Edwards ar y llusgwyr traed, a'i mesur am grys gwlanen neu amdo neu flowsen flodeuog, a gweiddi rhyngddo ag ef ei hunan yn y mwrllwch yng nghefn ei lygad. Wi'n caru Miss Price. Mae'r post yn gwerthu syrup, a rhyw gar yn mynd am y farced yn llawn ffws a ffarmwr a chyrns llath yn sefyll ar gornel y brenin fel plismyn arian byr. Ac ar ei eistedd wrth ffenest agored tŷ Sgwner, fe glyw'r capten dall holl fore'r dref. Clyw leisiau'r plant a sŵn traed y plant ar y cobls. Maggie Richards, Ricky Rees, ah, Tommy Powell, Sally Nee, Gerwyn fach, Bill Abertawe a llais ci, un o blant Mister Waldo. Wmffre Cas a Jackie Crucial. Ble mae Albi Dicky? A, a bois tu pant? A, a brech goch arnyn nhw to, falle. A mae ma, ma rhywun wedi bwrw Maggie Richards. Bill Abertawe gelli fentro. Sdim iws trystio'r boi sy'n cyfarch. Iawn, to. Bill yw hwnna. Ac mae lleisiau'r plant yn ymbellhau. Jac yr ac yn croco ar drem y gilfach. Rat tat tat yn ddistaw bach. Mae mwffler ar y noc. Pwy sydd wedi ela llythyr at Misus Ogmore Pritchard? Watcha nawr, mae hi'n sheino'r ffrynt fel glas. Mae pob stepen fel bar sebon. Watcha dy drad chwarter i dri. Fe bolisia'r besin a'r borfa i beri'r adar slipo. Bore da, Misus Ogmore Pritchard. Bore da, postmon. Mae lythyr i chi, ac amlen wedi stampio a'i chyfeirio yn amgaeëdig bob cam o Builth Wells. Fe ŵr bonheddig am studio adar, moyn lle am bythewnos, bath, bwyd cwningen. Na. O, fydden ddim callach bo fe yn y tŷ, Misus Ogmore Pritchard. Fydde fe mas dy whip y dydd a'i fag briwsion a'i delesgop bach. A dod mewn unrhyw amser yn blif i gyd. Sdim persone i fod yn yn nhŷ glân neis yn anadlu dros y cadeiriau. Fodlon marw, wneith e'm anadlu. A rhoi traed ar yng ngharpedi, a, a twtsial ar y tsieina, a chysgu rhwng yn sheets i. Mond gwely sengl ma fe moyn, Misus Ogmore Pritchard. A nôl â hi i'r gegin i bwlisio'r tatw. Fe glyw'r capten draed trwm Jacaracca draw ar y cobls. Un, dou, tri, pedwar, pump. Ah, na Misus Rose Cottage. Be sy heddi? Hmm. Heddi mae hi'n cael llythyr oddi wrth i war yn Gors Las. Rhywbeth dannedd y twins. O, a fe'n oedi wrth du'r ysgol. Bore da, Misus Pugh. Mae Misus Ogmore Pritchard yn pallu cymryd gŵr bonheddig o Builth Wells ac os mae fe'n am gysgu rhwng ei sheets hi. A mae twins war Misus Ruth Cottage o Gors Las yn gorfod cael nhw mas. Y parsel. Ond i Mister Pugh ma fe, Misus Pugh. Sdim ots, beth yw e? Llyfr Lives of the Great Poisoners. Manchester House yw hwnna. Bore da, Mister Edwards, dim lot o news heddi. So Misus Ogmore Pritchard yn fodlon cadw adar yn y gwely, a mae Mister Pugh yn ei fyny llyfr i gael gwared ar Misus Pugh. Os llythyr da chi wrthi hi? Mae Misus Price yn eich caru chi bob tamed. Drewi o lafur heddi. Mae hi ar y botel ddwetha o elderflower, ond mae'r jam cwins yn dala'n deg, a mae hi'n gwau rhosys ar y dolis. Wythnos dwetha, fe werthodd hi dau o jared o fintos, pownd o humbugs, hanner bocs o jelly babies, a wech chi'n lliw o llawegeb. Eiddoch am byth. Wedyn, un gusen ar hugen. O, Jacaraka, mae hi'n berl. Mae'n llythyr inne. Rhowch yn ei llaw hi nawr. Lawr y stryd y daw Jacaracca, ac fe glyw'r capten gamre rhywun arall. Mister Waldo, ar hast i'r morwr. Peint o stout a wi ynddo fe. A llythyr iddo fe. Symans arall i'n tad ni oll, Mister Waldo. A bant a'r traed chwimwth ar hast i'r morwr. Gloi, Sinbad, peint o stout, a dim wi! Mae pobl yn symud nawr lan a lawr y stryd. Mae'r menywod i gyd mas bore 'ma yn yr haul. Mae hi'n amlwg yn wanwyn. Pwy? Misus Ceiriog. Gallech chi nabod curiad i chamera hi'n trotian mor loyw â'r llygad y dydd. Pwy sy'n cloncan ar bwys y pwmp? Ah, Misus Floyd, a dau di ddim yn trafod fflwcs. Beth all di ddweud am fflwcs? Misus Dai Bara Gwyn yw honna, yn walso lawr y stryd fel jeli, bob cam yn slap, slap, slap. Pwy yw honna? Ah, Misus Beynon y bwtsiwr. A'i chath ddu ddof yn ei dilyn i bobman, miaw a chwbl. Co Misus 23, pwysig, pwysig. Mae'r hoel yn codi a machlud yn ei chôl hi. Pan fydd hi'n cau llygad, mae hi'n nos. Nawr te, hmm, sodle mae'n, yn y bore fyd. Ah, mae Rose Cottage, 2 ar 15, a heb i chesanu to, ho, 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 yn paso'r ffenest, yn serchus a swci'r cart a gafrod. A wy'n cael yn atgoffa bob cam. Dwi'n clywed beth yn gwmws mae'r menywod yn clebran rownd y pwmp. O, yr un peth ag arfer. Pwy sy'n cael y babi? Pwy fwrodd pwy? Welwch chi Polly Gartis yn dangos i bola? O, fe ddyla fod cyfraith. Welwch chi jumper newi Mrs Beynon? Rhen jumper lwyd na, wedi lliwio. Pwy sydd wedi marw? Pwy sy ar farw? Ond dw i'n fore neis. O, na brys i ar bowdwr golchi. Mae Organ Morgan wrthi'n fore. Y gwanwn, wrth gwrs. Ac fe glyw sŵn cans llath. Wili llath ar ei rownd. Rhaid gweud hyn, mae lath e ffreshed ar gwlith. Gwlith yw ei hanner e. Snwffio di mlaen, Wili fach. A dwr ha'r dre. Ww, mae rhywun yn dod. Gall y lleisiau rownd y pwmp weld rhywun yn dod. Hist. Da chi ddistawrwydd. Mae sŵn y distawrwydd yn gweud wrth Clive pwy sy'n na. Polly Gartis. Helo, Polly. Pwy sy'n na? Fi bach. Polly Gartis yw honna. Helo, Polly, nghariad i. Glywid i fyd hesian gwyddau y gwragedd ar eu pennau ei gilydd, yn heidio i frathu a phigo cyn ei baglu hi bant. Pwy gwtsiodd dydd wetha bach? Pa glacwydd priod fu'n griddfan ar y frincyn llareggib and y freichiau mamwesol esgeler a'th gorff fel coffor cariad? Sgrwba di lawr y neuadd les ar gyfer dawns undeb y mamau. Fyddi di ddim gyda nhw'n gwingo pen-lin a phen ôl yn y fangre briadosol 'na heno, er i'r gwir, wedi eu tynnu o gysur mwg y morwr, gyn tachu a phwdu. Rhy hwyr, hen geiliog, rhy hwyr. Oherwydd mae'r bore yn y dref wedi cerdded ymhell. Yn wir, Erbyn hyn, mae'r bore ar garlam. Mae clipa-di-clop y ceffylau ar gobls y strydoedd, melyned a mêl gwresog, morthwylio, pedoli, cracian, cwac a chlochdar, pleger brwys o'r brigau a gweryru ar ddôl asyn. Mae bara'n crasu, moch yn rhochian, tils yn canu, cig yn hollti, praidd yn peswch, cŵn yn gweiddi llif yn ochain. Clywch wyntyll ffres y gwanwyn ar fuarthau dawns y glocsen, a'r wylan yn browlan rhwng afon a môr, a'r sigli gwt yn prancio, a'r cocs yn berwyn y tywod. Cri chwibanwr, brân yn crawcian, cwyn ysguthan, cloc yn taro, taro'n breifat. A'r clebar anfoesgar yn yr annibendod o ysgol, a'r baldorddi crafog yn siop bopeth, Misus Organ Morgan, cwstard, henna, traped ala llygod, rwydi, whistles, siwgr, stamps, conffeti, bwyelli, paraffin. Misus Ogmore Pritchard. Na di da. Rw ddyn da i yn Built Wells. Yn watsio adar 'da telesgop. Medda Jac y Raca. Odych chi'n cofio ei gŵr cynta? Doedd ddim eisiau telesgop arno fe. Oedd e'n watsio nhw matche trwy clo. A gweiddi tally ho! Ond roedd Mister Ogmore yn real ŵr bonheddig. Sach yn y gwg i gyd hefyd. Weloch chi Misus Beynon y bwtsiwr? Mae Beynon yn rhoi cŵn yn y mincer, meddai hi. Oes bosib. Tyn i chos ma fe. Paid â mentro gweud hynna wrthi, cariad. Neu fe gredith bod fe'n ei thynnu hi bant a'i bita hi. Set a'r cythrel sy'n byw 'ma, yndyfe? A drychwch ar y dau dŷ ddim 'na. Rhy ddioglyd i sychu swch. Yn mynd mas i bysgota bob dydd a'r cwbl ddalodd eriôd yw'r Misus Samuels. Wedi bod yn y dŵr am wythnos. A drychwch ar wraig Wili Llath, sneb wedi ei gweld hi eriôd. Ma fe chloi hi yn y cwpwrdd 'da poteli gwag. A meddyliwch am dai bara yn cadw dwy wraig! Un i'r dydd a'r llall i'r nos. Hen gŵn i nhw i gyd yn y bôn. A shwt mae Organ Morgan, Misus Morgan? Mae golwg wedi blino racs arnoch chi. Organ, organ, newid ag e trwy'r amser. Ia, lan bob nos yn ware'r organ. O, mae'r miwsig jyst ar lladd i. Diwelodd llwyth o haul ar y dref yn glwriwns. Arllwys drwy berthi lôn gwsberus gan glatsio'r adar i ganu, a chwipio'n las i lawr lôn cregydd a'r tomennydd cregyn yn canu fel clychau mân. Ac yn y llafn hwn o'r bore, mae Llareggfig yn pesgi ar boethder, a'r stryd, a'r cae, a'r môr, a'r traeth yn tasgu yn yr haul ifanc. Mae Ifan Sange mewn menig angladd yn gwasgu'n galed ar goffin ei frest rhag ofn i'w galon nido mas. Ble mae dy urddas di? Cwtsh! Mae'r gwanwyn yn cyffroi meinwen Mai Beynon, yr athrawes, fel llwy yn ei throi. Beth nai? Fyddai byth yn syber tra byddai'n twitsio. A'r bore cryf hwn, mae'r gwanwyn yn ffromi a fflamo yn llygaid llaw lleder, ac yntau'n cywiro esgid sawdl main i Misus Dai Bara Brown y Shipshi. Ond fe'i cledradd e mas yn gynddeiriog. Dim gos yn perthyn i'w droad sy'n perthyn i hon. Unwaith eto, lliwiau'r haul a'r awel werdd y capten at ei fôr o atgofion. Na, man diawl. Fe gymera i'r un crown. Pwy yw'r capten 'ma? Parlez-vous jig-jig, madame? Mae Mary Ann y Morwr wrth edrych mas ar fryncyn Llareggub o'r stafell wely lle'i ganed, yn sibrwd wrth ei hunan. Mae hi'n wanw yn Llanregub, yn yr haul, yn fy henaint, a hon yw gwlad yr addewid. Yng nghegin lethol laith ferwedig cwtsh te Jacaraca'r postman, lle mae'r tegellau'n poeri a hopan ar y pentan, Mae Misus Jacaraca'n stimo llythyr Mister Mogg Edwards at Miss Myfanwy Price, ac yn ei ddarllen yn uchel i Jacaraca yng nghil llygad haul gwanwyn drwy'r un ffenest dan sêl sy'n llefen o stêm. Tra bydd yr hen ieir swrth shabby yn conan a thisian wrth ddrws y cefn yn blysu am de, ddied a chors. Manchester House, Llareggub. Unig berchennog, Mogg Edwards, gynt o Twll, draper, dilladwr, teiliwr i'r uchel dras, gwerthwr ffasiynau Llundain, negligee, lingerie, dillad te bach, dillad danso, dillad priodi, dillad babis, Hefyd, dillad parod ar gyfer bob achlysur. Arbenigo mewn gwisgo gweision ffermydd a phrynu wardrobes. Gweinidogion y gair a gwir y fainc yn galw'n gyson. Sbonc ym mhob suspender. Yn hysbysebu'n wythnosol yn y Twll Gazette. Fy nwyladd Myfanwy Price, fy mhriod, fy mharadwys. O, wy'n dy garu nes i ange ein gwahanu, a wedyn byddwn ni gyda'n gilydd hyd yn oes oesoedd. Fe ddaeth parsel o rubanau newydd o Gaerfyrddin heddi, o bob lliw dan yr haul. O, fe liciwn i glwmu'r rubanau yn dy wallt, un piws, ond nid yw'n bosib. Fe feddrwydiais i neithiwr dy fod ti'n wlyb sgetsh yn gorwedd yn fy nghôl fel roedd y Parchedig Jenkins yn mynd lawr y stryd. Rwy'n gweld fod môr forwyn gyda chi yn eich côl, medde fe, a fe gododd ei hat. O, mae fo'n real Gristion. Nid fel y Ceiriog Owen a'n gweud y dylwn i fod wedi thowlu hi nôl, medde fe. O, mae busnes yn brin. Fe brynodd Polly Gardis, ddwy Gardis a Rosys, Ond so i byth yn gwisgo sanau wedyn. Beth yw'r iws, medde fi. Fe dreodd Mister Welder werthu gŵn nos, menyw out size i fi. Wedi ffeindio hi, medde fo. Ond i ni'n gwybod ym mhle. Fe werthes i becyn o bunne i Twm Morris i bigo'i ddannedd. Os parith hi fel hyn, fe fyddai'n y wyrcws. Ond mae nghalon i da ti, a dy galon di da fi. O, Duw fod â ti bob amser, Myfanwy Price, i dy gadw di'n lyfli i fi yn ei drigfannau nefol. Rhaid i fi stopio nawr, rwyf yr eiddot yn dragwyddol, Mog Edwards. A wedyn, rhyw neges fach ar stamp rubber. Ordrwch da Edwards. Ac mae Jacaraca'n rwmblo a reidio mas eto i sied dri bwced ei dir cyffredin yn y cefen, lle mae'r ieir yn llefen, ac fe wel yn yr heulwen sydyn wylanod cecrus ar hast i'r harbwr, lle mae'r pysgotwyr yn poeri ac yn cynnal y bore, gan lygadu'r môr llyfn llonydd o'i feiston i'r orwel yn oste glas. Arian byw blysig, tobaco, tin samwn, hat a phrifyn, potiau o bast pysgod, gwresowgrwydd i'r gaea sy'n dod, yn cordeddu a llathru'n llyweth fel cysgodion fflach pysgodyn trwy heolydd heth y môr. Ond ar llygaid gleision dioglyd, craffa'r pysgotwyr ar y glesni di-grych, yn gywir fel petasai'n bygwth herio a brathu a hyrddio a hwpo'r dre fach i ebargofiant. Fu arw i bysgota heddi. A diolchant i Dduw a phoeri ar wylan am lwc, ac yn ddistaw a chan bwyll bach ymlwybrant i gyfeiriad y morwr a chefnu ar y môr mor llonydd ag erioed, pan ddaw'r plant. Yn fwrlwm garw drwy ddrws yr ysgol fel cawed o geser, i garlamu a chanu yn yr iard bwdelog. Mae'r capten wrth ei ffenest yn adrodd yn dawel, rhyngddo e ag ef ei hunan, eiriau'r gân. Trefnu siôl a phlosgwy lath, gadwai babi yn y bwced rhaff. Plosgwy lath a trefnu siôl, tynna un e mas a saca rhate nôl. O, yn rhoi nawr, medd Plosgwy lath, i dynnu'r babi mas o'r bwced rhaff. A fy nhroi nawr, medd Shemmi Siôl, i roi peltyn ar ei ben a'i roi e nôl. Shemmi Siôl a Phlosgwy lath, gadwai babi yn y bwced rhaff. Saca un e nôl a thynna'r tate mas, ac ni chai ddim i'w yfed ond cwrw coch cas. Gan fod Shemi Siôl a Fflos Dwy Laff wastad yn dywedyd nad oes dim yn wath na syched am gwrw yn y bwced bach. Fe glywir yn glir fri uwchben Llareggub, gynghanedd y bydysawd. Mae hi'n siffrwd y gwanwyn. Ym mynwent Bethesda, mae parti bois yn canu'n ysgafala ond yn aneglur. Mae llysiau yn paru uwchlaw'r tenoriaid ac mae cŵn yn biws gan gyfardd. Mae Misus Ogmore Pritchard yn pecu alifacyn bach ac yn cwrso pelydryn a swadiwr clêr. Ond ni all hi, hyd yn oed, erlid y gwanwyn. Yn un o'i dysglau bysedd mewn dŵr, fe dyf briallen. Mae Misus Dai Bara Gwyn a Misus Dai Bara Brown yn eistedd tu fas i'w tŷ yn Lôn Asyn, un yn pobi a'r llall yn llosgi yn yr haul sionc wlithog. Sylla Misus Dai Bara Brown i belen grisial sy'n gorwedd yng nghôl ei phais front, sgarlad, yn gras rhwng ei lwynau cras cochddu. Swllti'm llaw o'n pwrs ni. Ah! Be welwch chi bach? Gwely plu a tri gobennydd arno fe. A mae yna adnod uwch ben y gwely. Alla i ddim ei gweld hi'n glir achos mae yna gwmwl le drosti. O nawr, maen nhw wedi mynd. Duw, cariad yw, meddai'r adnod. Na'n gwely ni. A, mae fe wedi diflannu to. Mae'r hoel fer hwrli gwgan. Ond pwy yw hwn sy'n dod mas o'r hoel? Un flewcyn bach a gwefle mowr pinc. Mae llyged latch 'da fe. Dai yw e! Dai bara yw e! Hisht! Mae'r gwely plu'n hedfan nôl 'to. Mae'r dyn bach yn tynnu sgidie, yn matryd i grys, yn clatsio ei frest a'i ddwrne, yn dringad mewn i'r gwely. Cewch mlaen, cewch mlaen. Mae dwy fenyw yn y gwely. Mae fe'n cewcan ar y ddwy a'i ben ar slant. Mae fe'n hwyban drwy ddannedd. A nawr, Mae fe'n plannu freichau am un o'r menywod. Pwy un? Pwy un? A, alla i ddim gweld dim mwy. Mae mynydde o gwmwle wedi dod nôl. Ah, drato'r hen gwmwle mên. Mae'r bore'n ganu i gyd. Ac ar ei ymweliadau boreol, erys y Parchedig Ellie Jenkins i wrando ar Polly Gartis yn sgrwbo lloriau'r Neuadd Les ar gyfer dawns Undeb y Mamau heno. Fe gerais ddyn o'r enw Twm, oedd e'n gryf fel arth a'i lais fel drwm. Fe gerais ddyn o'r enw Dic, yn grwn fel casgen a'i folan rhic. Ac fe gerais ddyn o'r enw Harri, dwylath fain ond e'n garwr handi. Ond fy ffefryn i drwy'r nos drwy'r dydd oedd f'annwyl Wili bach sy dan ddwylath o bridd. O, roedd Twm, Dic a Harri yn drud i nam, ac ni chaf eto well caru'n un man. Ond f'annwyl Wili bach a'm cymrodd ar ei lun, Fy annwyl Wili bach i fi oedd y dyn. Daw bois y plwyfi yma'n fflyd i dwmblo poli a'i rowlo ar ei hyd. Ond pan fydda i yn eu caru nhw nôl, Johnny o Ben Lan neu Jack i'r ddôl. Fe gofiaf bob tro ar yng nghefn yn y gwair, Am Dwm, Dic a Harri yn cadw'i gair, a chofiaf yn siŵr wrth ddyfod yn rhydd am f'annwyl Wili bach a rowd o dan bridd. O, roedd Twm, Dic a Harri yn drud i nam, ac ni chaf eto well caru'n un man. Ond f'annwyl Wili bach a'm cymrodd ar ei lun, fy annwyl Wili mach i fi oedd y dyn. Glod i Dduw am wlad y gân. Ac ymlaen â'r Parchedig Jenkins a'r hast drwy'r dref i ymweld â'r cleifion gyda'i jeli a'i gerddi. Mae'r dref mor llawn a wy llinos. Mae'r parchedig yn mynd. Meddai Mister Waldo wrth bipo mas drwy ffenest sgadan frown y morwr siabi. Gyda'i ymbarel a'i breste. R'un peth 'to, Sinbad. Waldo ar y tregl heddi. Mae'r pysgodwyr swrth wrthi'n swilio'u cwrw. O, Mister Waldo. Ochneidia Sinbad y morwr. Wy'n dwli ar Meinwen Mai Beynon. Cân serch yw cân y gwanwyn, ac yn serchu a sbonc fel gwely springs y borfa'n bownso dan benolau'r adar a'r ŵyn. Ac mae Meinwen Mai Beynon, yr athrawes, mor grynedig â phe ei troed a llwy wrthi'n dysgu ei dosbarth tu hwnt o anobeithiol. Pan gana'r adar ding a ding a ding. Nage, blant! Carcwch y llefariad. Pan gana'r adar ding a ding a ding. O, oh, Mr Waldo. Mynte Sinbad. Mae hi'n ledi bob tymed. Ac mae'r Mister Waldo sy'n meddylu am fenyw mor feddal ag Efa ac mor siarp â sciatica i rannu ei wely pwdin bara â hi, yn ateb. Sa i'n nabod un taned sy'n ledi bob tamed. Tasa mam gi ond yn marw, wir i chi, Mister Waldo, belen i ar fy ngliniau, a fe weden i, Meinwen Mai Beynon, fe weden i. Pan gan ar adar ding a ding a ding, cawn fynd i'r allt am ffling. Polly Gardis yn canu ar ei gliniau o hyd. Roedd Twm, Dic a Harri yn drud i nam, ac ni chaf eto well. Ding a ding, ni'n man. Mae ysgol y bore ar ben. A'r capten yn eistedd wrth gil ffenest ei gaban sy'n wynebu llanw heulwen y ganwyn, yn clywed y plant melltigedig yn twmblo ac yn odli ar y cobls. Gweni galw'r bois, Gweni galw'r bois. Boys, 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 dewch ata i. Boys, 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 rhowch gusan ble mae'n gweud, neu rhowch genog iddi. Cer mlan, Gweni. Cusana fi, draw yn y lôn gwsberis, neu rhy ceiniog i fi. Beth yw dy enw di? Billy. Cusana fi, draw yn lôn gwsberis, Billy, neu rho geiniog i fi heddi. Gweni, Gweni, cusana i di yn lôn gwsberis, nawr sdim rhaid i fi roi, roi geiniog i ti. Boys, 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 rhowch gusan ble mae'n gweud, neu rhowch ginog iddi. Ymlaen, Gweni. Cusana fi ar fryn Llaregib, neu rho geiniog i fi. Beth yw dy enw? Johnny Christo. Cusana fi ar fryn Llaregib, Johnny Christo, neu rho geiniog i fi. Gadno. Gweni, Gweni, cusana i di a fryn Llaregib. Nawr sdim rhaid i fi roi ceiniog i ti. Boys, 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 rhowch gusan ble mae'n gweud, neu rhowch geiniog iddi. Cer mlaen, Gweni. Cusana fi draw yn y Wenallt, neu rhoi geiniog i fi. Beth yw dy enw? Dici. Cusana fi yn y Wenallt, Dici, neu rhoi geiniog i fi'n handi. Gweni, Gweni, alla i ddim rhoi cusan i ti yn y Wenallt. Gweni gofyn pam? Pam? Achos do mam yn folon. Ww, na chi gachgi cachgi, rodi ginog i Gweni. Rodi geiniog i fi. Sdim geiniog 'da fi. Boddwch yn y pwdel lan i dat i fogel. Gloi gloi Dici Salw, rhowch glatchen ar i dyn a gwialen bedw. Ai! Shh! Ac mae'r merched sgrechlyd yn gwichal eu gormes o'i gwmpas, a giglan a gwichian wrth rwygo a ffelto, ac yntau'n llefen y glaw lawr rhiw a'i drowsus clytiog yn cwympo, a'i wryd babi clwten llosgi pentigili. a radar rheibus y chwiorydd yn fuddugoliaethus yn eu gwrso a gweiddi a botymau yn eu crafangau, a'r bwlis o frodyr yn edliw iddo'i lysenw a chywilydd ei fam a phechod ei dad gyda menywod nwydwyllt, troednoeth, hofelau'r clogwyni. Gwagedd o wagedd yw'r cwbl. Ac yn wbain am ei fam laethog, am ei chawl a'i llath enwyn, a'i hanadl buwch odro, a'i phicer y mân a'i gwely pasgedig dan drwch o dawch geni, a chegin olau leuad ei breichiau, anghofieth yntau byth wrth badlo adref yn ddall i ben draw wylofus y byd. Wedyn, mae boenydwyr yn hwpo a raso i siop losin Lôn Cregyn a'u ceiniogau'n stico fel mêl i brynu gyda Miss Myfanwy Price, rhen gocyn dwt deidi fel robin frongoch a'i lwynau bach gwydn mor deit â throgod, losin cymaint â thiwmors yn newid ei lliw wrth ei sugno. Pelenni brandi, losin mân mân fel dom llygod bach, licris mor felys a chyfog, taffis i'w tynnu a'i stretcho fel tafod arall coch llipa. Gym i'w stico yng nghwrls y merched, losin peswch coch i boeri gwad, a photel eidi ore o orenêd, mafonêd a lemonêd i dorri syched a thorri gwynt. Mae Meinwen Mai Beynon yn ei sodli hi'n llednais o'r ysgol, a'r haul yn mwmian ymhlith blodau cotwm ei ffrog, gan ddisgyn i gloch ei chalon a mwmial yno fel mêl i gysgodi a chusanu'n ddioglyd gariadus gocls yn ei bron goched ag aeron. Mae'r coed a'r ffenestri'n llygaid i gyd yn gweiddi, Meinwen Mai! a'i matryd hi at y tethau a'r gwenyn. Melltenna'n noethlymun heibio i dafarn y morwr, yr unig fenyw yng ngardd Dai ac Adda. ac ar ei chluniau, a ddeil yn llaith gan wlith gwawr yr arf dyfu dynion gyntaf, gesid Sinbad y morwr, ei ddwylo parchus, blewog, gafrog. Sdim ots 'da fi os yw e'n gomon. Meddai hi wrth ei hunan tesog. Wi am ei lyncu fe'n gyfan. Sdim ots os yw e'n anlythrennog. Meddai hi wrth fam y ddaear noeth lymun Efa gyhyrog ei hunan. Cyhyd a'i fod e'n giwcymbyr i'r carn. Mae Sinbad y morwr yn ei gwylio'n mynd heibio yn swil a balch ac athraweslyd, yn ei ffrog flodeuog a'i hat herio'r haul, heb na threm na sylw, na siglad. Merch Beunon y Bwtsiwr, a erys am byth yn wyryf oeraidd a diserch, tu hwnt i goflaid wancus ei lygaid. O, Meinwen, mae Beunon, pam wyt ti mor browd? Yw ei gŵyn wrth ei gynnes. O, y bertaf, bertaf Meinwen, mae bu. Fe roi i ni'r byd i gyd i dy gael di. O, pam wyt ti mor ddysgedig? Wrth deimlo'i farf bwchyn yn ei choglais yng nghanol y byd fel cudyn gwydn ar dân, ac wedi ei gwefreiddio gan fraw, try ei chefn ar chwipiau coelcerth ei wisgeren, ac eistedd lawr yn y gegin gefen i stumogi fflat llwythog o afu oen a chips. Ac yng nghaddug llennog stafell fwyta tŷ'r ysgol, sy'n llychlyd a gwag fel stafell fwyta mewn claddgell, mae Mister a Misus Pugh yn dawedog uwchben pei tato potsh diflas oer. Mae Mister Pugh wrth fforchor cwlffe cig corff i'w geg, yn astudio Lives of the Great Poisoners. Mae wedi rhwymo clawr papur brown plaen am y llyfr, ac mae'r hen lechgi wrth gnoi ei gil, yn cil edrych ar Misus Pugh, yn ei gwenwyno a'i lygad, cyn ail gydio neu ddarllen. Tanlinella ambell baragraff, a chwado'i wên. Persone difaners sy'n darllen wrth y ford. Meddai Misus Pugh. Llynca dabled gymaint â philsen ceffyl at ei diffyg traul, a golchi lawr â dŵr cawl pys. Magwyd rhai mewn twlce moch. So moch yn darllen wrth y ford, cariad? Wedi chwerwi drwyddi, mae hi'n fflico'r dwst o'r crywe tracs. Setla'r dwst dros y tato potsh fel cawod fain o chwain. So moch yn gallew darllen, cariad? Wi'n nabod un sy'n galler. Ar ei ben ei hunan yn labordy Brwmstan ei wyllys. Mae Mister Pugh yn ffrwtian yn fân ac yn fuan rhwng pob Jeroboam a Thwba yn pigo'i draed rhwng llwyni'r llysiau angeuol a'i bair yn berwi'n ddawnsfeydd ingol a chymysgu'n arbennig i Misus Pugh rhyw bwdin gwenwynig na ŵyr yr un tocsicolegydd ddim byd amdano. a fydd yn sgaldanu'n frechog drwyddi nes i'w chlustiau gwympo fel figs, i'w thraed chwyddo'n biws fel balŵns ac i stêm sgrechen o'i bogel. Ti sy'n gwybod ore, cariad. Meddai Mister Pugh, ac fel llycheden mae'n sacio'i phen i gawl llygod. Beth yw'r llyfr 'na wrth cafn chi, Mister Pugh? Gwaith diwinyddol, cariad. Lives of the Great Saints. Gwena Misus Pugh, ac ymddengys icicle yn aur oer y gladdgell ginio. Fe weles i chi'n siarad ag un o'r saint heddi, y Santes Polly Gardus. Fe gas i mythyru neithiwr to. Fe welodd Misus Organ Morgan hyd a Mister Waldo. A phan welon nhw fi, Maen nhw'n esgus wylo am nythod. Meddai Misus Organ Morgan wrth ei gŵr, a'i cheg mor llawn o bysgod a cheg pelican. Ond so chi'n wylo am nythod yn eich pants, wedes i wrth yn hunan, fel oedd Mister Waldo yn wisgo, a'ch ffrog chi lan dros eich pen fel un chi, Polly Gardis. A, pwyllo nhw ddim yna i. Un llyncar deryn a ffarwel i fflwcsyn bach arall, lapad i'r gweflau a llwytho eto. A phan i chi'n meddwl am yr holl fabis 'na s'da i, wel y cwbl weda i yw 'i bod hi'n hen bryd iddi stopo wylo am nythod. 'Na'r cwbl weda i. So i'n hobi neis o gwbl i fenyw sy ffili gweud na, hyd yn oed wrth gorachod. Wyt ti'n cofio Fred Spit? Oedd e ddim tamed mwy na babi hunan, a fe roiodd e ddoe iddi. Ond rhaid i fi weud, maen nhw'n hen fois neis, Fred Spit a Benji. Ambell waith, wi lico Fred ore. Bryd arall, wi lico Benji. Pwy yw ti lico ore, Organ? O, bach, heb amheuaeth, bach bob tro i fi. Organ Morgan, so chi 'di gwrando o gwbl arna i? Organ, organ yw i 'da chi drwy'r amser. Mae'r dagrau'n torri, ac yng nghanol ei nadu hallt mae'n trywanu fflwcsyn bach arall a'i gladdu'n un pishyn fel pelican. A wedyn Palestrina. Meddai Organ Morgan. Ar ei gwrcwd isel ac unig mewn cegin sy'n syrffed o amseroedd, mae Syr Wili Watch yn pigo sgraps pysgodyn o fasyn bwyd Carlo, yn gwrando ar leisiau ei chwe chloc a thrigain, sef un am bob blwyddyn o droeon dryslyd ei yrfa, ac yn gwylio, yn llawn cariad, ei hwynebau gorffwyll gweflog du a gwyn yn tocio'r byd i'r byw. Clociau ara deg a chlociau chwimwth. Clociau â phendil fel curiad y galon. Tsieina, wyth niwrnod, cwcw a larwm. Clociau fel arch hwrligwgan Noa, clociau sy'n buginad mewn crombil marmor, clociau yng nghrothau menywod gwydrog, clociau sy'n taro deuddeg bob awr, clociau gwdi-hw, clociau tynnu tonau, clociau Vesuvius o glychau a lafa, clociau Niagara yn tywallt eu tics, hen glociau dagreuol dan whiskers ebony'n wylo bob eiliad, clociau heb fysedd yn dal ati drwy'r amser, heb obaith cael gwybod beth yw hi o'r gloch. Mae'r chwech a thrigan wedi eu gosod ar oriau gwahanol, a Syr Wili Watch yn byw mewn tŷ mewn bywyd dan sheris. Unrhyw ddydd neu funud nawr, fe ddaw'r gelyn barbaraidd lawr rhiw, ond ddala nhw ddim ohono fe'n hepian. 66 o weithiau yn ei gegin seimlyd, bysgodlyd, ping, clec, tic, taro, toc. Nid yw'r trythyllwch, a'r trachwant, a'r troelli, a'r awel emrallt a chlundarfach gorfoleddus yr adar, a chorff maldodus y gwanwyn a'i fronnau'n orlawn o lath afon mis Mai, yn golygu dim arall i'r truan o farchog sy'n byw ar bysgod, ond arwydd diamwys o'i agosatrwydd at lwythau anafus dydd y farn fawr, a ddaw i ysbeilio a rheibio i lawr rhyw Armageddon i'w gwtsh clywedig rhydlyd llychlyd tic-toc ar waelod y dref sydd wedi cwmpo dros ei phen a'i chlychau mewn cariad. Ac ni chaf eto shwt garu'n un man. Yw cân hiraethus, wancus Polly. Nawr pan ddaw dydd ffair i'n treflannu, daw bechgyn o'r bryniau am gwrw a sbri. Cyn machlud yr haul gorweddaf gyda hwy, cans mai dan y bôn yw holl fois y plwy. Ond fe gofiaf o hyd wrth ddyfod yn rhydd am f'annwyl wely bach dan bridd, pridd, pridd. Hilia'r prynhawn heulog heintus yn hamddenol drwy'r dreflan bendrom. Mae'r môr yn loetran a llepian ar y marian mwrn, a physgod yng nghwsg ar ei arffed. Y dolydd mor llonydd â'r Sul, y teirw taselog yn pen-dwmpian, a glynoedd gafrod a llygaid y dydd yn slwmbran yn hapus a diog. Mae merddwr mud y llyn hwyaid mewn trwmgwsg, cwmwl yn clustogi stumog ar fryncyn Llareggub. Rhoch y moch llawciog yn y llaca yn chwyrnu a gwenu'n ei breuddwyd. Breuddwydiant am fes a golchion dewisiol y byd, y ceibio am y cibau, sgrech a snwffian yr hwchod hawddgar, a thor facbib yr hwch fagu. Torheulant yn yr haul mochyngar, a'u cynffonau'n cwrlo, twrio a slobran a thuchan nes cyrraedd ohonynt berfeddion cwsg wedi'r golchion. Pendryma a synod yr angylaidd ar ddôl asyn. Persone di-fanners. Medde Misus Dania Pugh. Sy'n nodo wrth y ford. Mae Mister Pugh yn gwingo wrth ddihuno a gwisgo gwên sebonllyd, drist a llwyd o dan wep ei fwstasien felen nicotinaidd Fictoraidd. cwrlog a thrwchus, er cof am Doctor Crippen. Fe ddylech ohirio nes riteirio i'ch twlc. Medde Misus Pugh, mor ddilys â'r rasel. Mae ei chwarter gwên grebachog grinllyd yn rhewi, a sleifia'r cynllwygyn sgaprwth i'w gwtsh cemegol, ac yng nghanol peiriau a ffiolau'n orlawn o'r frech a phla pharo, cymysga gyfaith o fagddu farwol, nicotîn, fflem slimin a brych broga i'w hen iceberg gefail gnau, gonen, sinach, wrach o wraig. Egiwch pardwn, cariad. Medde fe yn ordrwm o weniaith. Ac wrth ei ffenest lydan agored i'r haul, ar eigion llong lithrig, a hwyliodd slawer dydd pan oedd ei lygaid yn ddiwlas, mordwya'r capten clustdlysog yn gysgadlyd, a thatŵ caraf du Rosie Probert ar ei fola, ac â photeleg friwedig yn ei ddwrn, mae'n cweryla ym myllni'r bariau ar y dociau du. Ac wedyn, gyda'i griw, mae'n cwrcatha o borthladd i borthladd a phlymio'n awchus i gwmnïaeth hen esgyrn a foddwyd. Mae'n hwylio ac wylo'n ei gwsg, nes i'w ddagrau lifo dros dwlpyn ei drwyn cwrw coch. A phan ddaw'r freuddwyd i'w hanterth, daw atgof am lais annwyl a thyner Rosie, y dywysoges ddioglyd ben aur, a siarwyd gyda Tom, Fred y Tanwr a chrugyn o forwyr eraill. Mae hi'n siarad yn glir ac agos ato o stafell wely ei llwch, hen gilfor clyd lle bu dwsenau o lyngesau'n angori am ei nef dros nos. Ond â'r cysgadur Capten Cat yn unig y mae Misus Probert yn siarad. O hafyn clyd, Tom, dyry'r harbwr a gofyn am Rosie. Yw ei unig gariad drwy'r môr flynyddoedd a fu'n heigio o fenywod. Sut fo weles ti Tom Cat, Tom Cat, y mesti i'r môr maith, maith yn ôl, a pha anghenfilod a bwystfilod a welest yn dy gyfor y glesni pan oeddet ti'n filltir a Rosie? Fe ddywedaf y gwir, roedd y môr yno'n cyfarth fel morloi'n hirlwm. a threm y werdd weilgi dan gwrlid tysgwennod. Môr ddynion, môr ddilod a llanw heb drai. Sut fo hwyles ti fo filw glew yn oeddet ti fe ti fi? Ar ymchwydd y tone rhwng Frisco a Cymru? O, wir i ti, Rosi, rhen wedjen bert, fy nghysur, fy nghariad, a Berta mewn sgert. Hen fôr dail ar eiddew a'i ewyn yn elyrch dan nos olau leuad yn wben fel cŵn. Sut fôr oedd yn siglo, yn chwyddo a rhwyfo, Yn dy oilsgin a'th newyn y forw a chi. Fy mhamlat, fy mhefryn, fy swgw, fy nhegan, fy mêl a fy min. Mae Rosie am dy fôl a pan oeddet ti'n grwt. Pell, pell yn ôl. Dyweda i ddim celwydd. Yr unig fôr weles i oedd fy fôr lesni Rosi, a phethau'n reido arni. Gorwel lawr. Bydd lonydd i mi ddrychio'r llong yn hollt y lwyne. Cura dwywa, Tom, ar drws fy medd, a gofyn am Rosie. Rosie Robert. Cofia hi. Mae hi'n anghofio. Mae pridd yn anodd i cheg yn diflannu, Osi. Cofia fi. Fe anghofies i tithe. Mae dy Rosie yn mynd mewn i'r tywyllwch, y tywyllwch am byth. Fe anghofies i'n llwyr mod i'n byth wedi bod. Rachwch! Meddai merch wrth ei mam wrth fynd heibio i ffenest tŷ sgwner. Mae Capten Cat yn llefen. Mae Capten Cat yn llefen. Dere nôl! Dere nôl! Heibio i fudandod cerrig ateb y nos dragwyddol. Mae fe'n llefen ar draws ei drwyn i gyd. Meddai'r ferch. Mae'r fam a'r ferch yn symud i lawr y stryd. Mae trwyn fel mefusen 'da fe. Meddai'r ferch. Ac yna, mae hi'n ei anghofio hefyd. Gwêl yng nghanol llonydd y Bae Nawnlas dau di ddim yn pysgota o'r Zanzibar. Fe roiodd dau di ddim bishyn tair i fi ddoe, ond fe balles i. Meddai'r ferch wrth ei mam. Mae Dai yn tynnu gwast i'r lan, ei unig ddalfa drwy'r dydd. Mae bysgodyn blydi doniol. Mae Misus Dai Bara Brown yn swmpo llygad swrth ei ymennydd, a dim byd amdani ond bangl. Mae hi'n gwisgo'i gŵn nos. Liciech chi'r was sopen neis 'ma, Misus Dai Bara Brown? Na, wna i ddim. A hans o'n afol bach i? Gan gynnig heb lygedyn o obaith. Mae hi'n rhoi siglad i'w gwn nos efydd ac yntau'n ei herlid o'i feddwl. A phan ddychwel fel hwrdd o wynt, wele groten geisia ym miwr rhuddgoch ei lygad yn gwenu ac yn ymgrymu yn ei chimono papur reis. Wi am fod yn dau daioni. Ond sneb yn folon i fi. Yw ochenaid Dai, a hithau'n ysgwyd yn foesgar. Edwina'r tir, yn ciliau'r môr yn dawel dros y gorwel, a thrwy'r cwmwl gwyn gwresog lle mae'n gorffwys yn sidanaidd, daw miwsig gogleisiol diorffwys y dwyrain i'w ddatod mewn chwinciad. Mae'r nawnddydd yn mwmian fel gwenyn dioglyd o gwmpas y blodau o gwmpas Mae Rose Cottage. Bron yng nghwsg mewn cae lle mae gafrod yn hymian yn addfwyn ac yn topi'r haul, mae hi'n pwffian ei serch ar bwrs y mwg. Caru fi, ddim yn caru fi. Caru fi, ddim yn caru fi. Caru fi! O, yr hen ffŵl brwnt! Gorwedda'n ddioglyd, unig, ym meillion melys y borfa. 2 ar bymtheg, a heb fod yn felys yn y porfa. Ho! Mae'r Parchedig Eli Jenkins yn inc o glust i glust yn ei barlwr farddoni claiar, yn cynnwys y gwir a dim ond y gwir yn ei draethawd, poblogaeth, prif ddiwydiant, planhigion, anifeiliaid, hanes, daearyddiaeth, dail a diliau tref ei grefydd. Llyfr gwyn llar egig. Uwch ei ben, mae hen oriel beirdd ac enwogion y pulpud yn ffwr a gwlân o'r sgwint i'r ben lin, yn trwm hongian fel defaid ar bwys dyfrluniau benywaidd glasdwraidd o'r wenallt lwydwerdd fel letys yn marw o syched. Mae ei fam yn pwyso yn erbyn pot mewn palmwydden, a'i mein wasg modrwy briodas dan ei bronnau fel ford ginio angla, yn gwingo yn ei gwast. O engyl! Byddwch yn garcus â'r cyllell a'r ffyrc. Yw ei weddi. Does yr un llun ar gael o'i dad, Esau, a gollodd ei goler oherwydd ei wendid, ac a bladuriwyd i'r asgwrn un cynhaeaf ar ddamwain wrth gysgu gyda'i wendid yn y gwenydd. Fe gollodd bob uchelgais, a bu farw ar un goes. Druan o dat. Yw ei alaeth. Yn marw o gwrw ac amaeth. Yn ffarm Llyn Halen, mae Eben Watkins yn casáu ei wartheg ar y bryn wrth ei hysu at amser godro. Damoch i'r ffatris llath ddiawl! Mae buwch yn ei gusanu. Gotha hi! Llaffa hi! Dau orchymyn i'w gudd byddar sy'n gweini ac yn lapswchan ei law. Topa fe! Damo wno fe! Daisy! Gwaedda wedyn ar y fuwch a'i gwanodd a'i thafod. Mae hithau'n brefu geiriau mwyn tra bod yntau'n dawnsio'n wyllt ymhlith ei gaeth frynion a'r haf ar ei hanadl yn camu'n ddelicet ar y ffarm. Eisoes, adlewyrchir dyfodiad diwedd dydd o wanwyn yn llynnoedd mawr ei llygaid. Mae Besi Benfras yn eu cyfarch â'r enwau a ddewisiodd ar eu cyfer pan oedden nhw'n lloi swci. Peg, Meg, Daffodil, Moll, Fanny o'r Castell, Theodosia a Daisy. Llygant eu pennau o barch. Os chwiliwch am gyfeiriad at Besi Benfras yn Llyfr Gwyn Llareggub, fe welwch y clytiau bach bratiog a'r un edefyn brau llachar o'i hanes wedi'u rhoi rhwng y tudalennau yno a'r un faint o gariad a gofal a chudyn gwallt y cariad coll cynta erioed. Un o blant Bola'r Wenallt, a anwyd mewn sgubor, a barselwyd a'i gadael ar riniog y wyrcws. Penbras a llais bas yn tyfu yng ngwaiwr tywyllwch nes i'r diweddar Gomer Owen, oherwydd ei herio, ei chusanu a hithau ddim yn ei ddisgwyl. A nawr, yn y golau, fe fydd hi'n gweithio a godro, galw'r gwartheg wrth eu henwe, a chanu a chysgu nes i'r nos sugno'i henaid yn hesb a'i boeri i'r awyr. A thra bo Besi yng ngwayw cofio'r gusan fywyd, maith, maith yn ôl, yn godro'n sancteiddiol yng nghanol llonyddwch y llynnoedd llygaid, mae'r cyfnos hamddenol yn camu at y beudy a'r traeth a'r dref. Mae Eben Watkins yn regi drwy'r clos ar gefn ceffyl cart. Awlana y camelgyn a ffawn. Ond gweryru'n ddistaw a wna'r ceffyl cawraidd, yn gywir fel fe buasai wedi cael lwmpyn o siwgr. Nawr, mae'r dref yn gyfnos i gyd. Pob cobl ac asyn, llwyn gwasberus a stryd yn dramwyfa i'r gwyll, ac mae'r gwyll a'r llwch seremonïol a chwsg adar ac eira hidl cynta'r hwyrhau yn lluwcho drwy gyfnos prysur y rhandir hwn o serch. Llareggub yw prif ddinas y cyfnos. Mae Misus Ogmore Pritchard, wrth deimlo diferyn cynta'r gawod gofynos, yn selio pob drws yn nhrem y gilfach, yn tynnu'r llenni antiseptig, yn eistedd mor soled a breuddwyd sych mewn cadair gensydd Heijing, a'i hewyllysio ei hunan i gwsg oer sydyn. Ar unwaith, ar ddwywaith, mae Mister Ogmore a Mister Pritchard a fi'n clebran fel ysbrydion ar waelod yr ardd drwy dranc y dydd hir, yn cynllwynio dinistr diserch ei gweddw farmor, yn ochneidio'n anfodlon wrth gamiad lytraws i lendid ei thŷ. Chi gynta, Mister Ogmore. Ar eich ôl chi, Mister Pritchard. Na, na, Mister Ogmore, chi gladdodd hi gynta. Ac i mewn drwy'r clo a dagrau lle roedd ei llygaid unwaith, maen nhw'n driflo a chonan. Croeso! Meddai hi yn ei chwsg. Mae 'na gariad sych yn ei llais tuag at un o'r ysbrydion simsan. Gobaith Mister Ogmore yw nad ef mohono. Felly hefyd Mister Pritchard. Wy'n eich caru doi. O, Mrs Ogmore. O, Mrs Pritchard. Bydd hi'n bryd mynd i'r gwely cyn hir. Dewch nawr a gweddill y drefn. Tynnu'r pyjamas o ddrar y pyjamas. A wedyn, i tynnu nhw bant. I lawr yn y dreflan gyfnosol, mae Mai Rose Cottage yn dal yn y meillion, yn gwrando'r gafrod yn cnoi ac yn coluro'i phethau â lipstick. Wy'n ddanserus, wy'n ddrwg, lladdith Duw fi, wy'n ddwy ar bymtheg, wi ar yn ffordd i uffern. Meddai hi wrth y gafrod. Watsiwch chi, fe becha i nes bosto. Mae hi'n gorwedd yn ddwfwn, yn disgwyl i'r gwaetha ddigwydd. Crechwennu a chnoi cil a wna'r gafrod. Ac ar uniog mant Bethesda, mae'r Parchedig Jenkins yn adrodd i Fryncyn Llareggub ei weddi fachlud. Wrth i huno gyda'r wawr, yn ôl f'arfer, Arglwydd mawr, gofynnaf i ti roi dy hedd i greaduriaid crud a bedd. A chyda'r machlud yn ddi-ffael, gofynnaf am dy fendith hael, cant ti yn unig, Arglwydd mawr, a ŵyr yn siŵr pwy wel y wawr. Nid oes neb drwy'r wenallt oll, yn ôl dy farn yn llwyr ar goll. Gan sgwn yn siŵr mai tad wyt ti, a wel bob tro ein gorau ni. Rwy'n dydd eto Arglwydd da, a'th fendith hwyrol caniatâ, ac wrth yr haul sy'n mynd am sbel, cawn ddweud y nos da, heb ddweud ffarwel. Mae Llew Lleder yn paratoi unwaith eto i gwrdd â'i Satan yn y Wenallt. Mae e'n sgyrnygu ei ddannedd nos, yn cloi ei lygaid, yn dringo i'w drowser dydd Sul a'i gopish yn sownd â charreg cobler, ac a ar ei hynt, gyda'i dortsh a'i Feibl yn llawen ddifrifol i'r cyfnos sy'n bechadurus yn barod. Bant i Gogola! Ac mae Lili Bwt yn llawn daioni i dai di ddim yn y golchdy. Mae Ceiriog Owen mor sobor a sabor, fel y mae beunydd bob wythnos yn mynd am dro mor hapus a Sadwrn i dablenna fel diacon, yn ôl ei arfer bob nos. A wi wastad yn dweud bod dou ŵr 'da hi. Medde Ceiriog Owen. Un meddw ac un sobor. A sylw Misus Ceiriog yw. Ond ydw i'n fenyw lwcus, achos fi'n caru'r ddou. Shwmae heno, Ceiriog? A shwmae, Sinbad? Ble gei di? Gormod. Mae tafarn y bobl ar agor bob amser. Medde Sinbad wrth ei hunan torcalonnus. O, meinwen mai, agor dithe. Boddwyd y cyfnos am byth tan yfory. Yn ddi-symwth, mae hi'n nos nawr. Mae'r dreflan wyntog yn fryncyn o ffenestri, ac o gynnwrf y tonnau mae'r lampau yn y ffenestri'n erfyn ar i'r dydd a'r meirwon beidio â ffoi dros y môr. A thrwy holl alw'r tywyllwch fe hwya'n dwyllu'r hen ddynion a babanod i gysgu. Si hei lwli, mae Siôn Cwsg yn dyfod. Cysgwch chi data lan uwchben, yn chwyth y gwynt fe siglawn en, a'n dorau gaint fe syrth y cryd, lawr a daw data, yn wisgers i gyd. Neu fe dyn ei merched y llenni dros yr hen ddynion llonydd fel tynnu llen dros gell y parot. Ac yng nghorneli'r ceginau ifainc bishi yn hir drwy'r nos, byddant yn gwylad drwy'r nos hir rhag ofn i'r angau eu dal nhw'n cysgu. Mae'r crotesi drud briod mewn sefylloedd yn dawel fach, priodasol yn powdro a chwrlo ar gyfer dawns y bydysawd. O flaen eu looking glasses, maen nhw'n mowldio wynebau dere mlân ar gyfer strabs y stryd sy'n pwyso ar lampau goleuo corneli yn disgwyl yn y chwythwm di-symwth o wynt i chwibanu a chwna. Mae criw Tafarn y Morwr yn yfed i fethiant y ddawns. Wff di'r walso a'r sgipo. So dawnso naturiol. Meddai Ceiriog mor gyfiawn, ac yntau newydd lyncu deunaw peint o gwrw chwerw fflat, twym, tenau, cas Cymru. Tywynna lantern ffarmwr yn sbarc ar fryncyn Llareggub. Bryncyn Llareggub, sgrifenna'r Parchedig Jenkins yn ei barlwr barddoni, y garnedd gyfriniol, cof adael pobloedd a drigai yn rhandir Llareggub cyn i'r Celtiaid adael Gwlad yr Haf, a lle bu'r derwyddon yn llunio iddynt eu hunan wraig o flodau. Mae Mister Waldo yn ei gornel yn Nhafarn y Morwr yn morio canu. Yn ninas Penfro pan o'n i'n grwt, yn byw yn y castell bach, Ceiniog y dydd ar fy nghyflog am frwsio simnai y crach. Chwech o geiniogau a gefes, dim un hathyn goch yn fwy. Mor anodd byw ar gwrw dynad a bron gorfod byw ar y plwy. Doedd dim eisiau cyllell a fforc, nid fi bob cam at fy nghyn. Wrth daclo deilach letysien, a honno bob tro yn rhy hen. A glywoch chi erioed am grwt bu'n diodde mor greulon â fi? Bob tro araf i'r dowlad, ma' 'na gremor gry am hi-pi. Swp, swp, mynte fi yn llefen drwy ddinas Penfro, yn droednoeth a thlawd yn yr eira nes i lodes drugarhau wrtho. Druan o druan o'r swip mynte hithe, yn ddu fel twll mewn dant. Does neb wedi, does neb wedi brwsio fy simne, er pan ath fy ngŵr i bant. Dere roi rwsh yn fy simne, dere roi rwsh yn fy simne, Mynte hi wrtho a gwryd. Dere roi rwsh yn fy simne, dere roi rwsh yn fy simne, a chofio ddod â dy dacl i gyd. Mae'r capten dall yn dringo i'r dowlad. Fel cath, fe wêl yn y nos. Drwy siwrneiau ei ddagrau mae'n hwylio i weld y meirwon. Williams y dawnsiwr. Yn dansio o hyd. John a Jarvis. Ar ei hyd. Penglog cwrlyn bifan. Rhos i gyda Duw, mae hi wedi anghofio marw. Daw'r meirwon mas yn eu dillad parch. Gwrandwch ar y nos yn torri. Mae Organ Morgan yn mynd i'r capel i chwarae'r organ. Bydd wrthi'n chwarae ar ei ben ei hunan drwy'r nos ar gyfer y sawl sydd â chlustiau i wrando. Cariadon, gloddestwyr, meirwon mud, crwydriaid neu ddefaid. Fe wêl bach yn gorwedd ar garreg fedd. Johann Sebastian. Pwy? Johann Sebastian a Rithwol bach. O, bach, bach. Cer i'r diawl. Medd Ceiriog Owen, sy'n gorffwys ar y garreg ar ei ffordd adre. Mae Mister Mogg Edwards a Miss Myfanwy Price mor hapus â'r dydd heno am eu bod nhw ar wahân. Y naill ym mhen ucha'r dref a'r llall ym min y môr. Maen nhw'n ysgrifennu eu llythyron caru twym galon. Yn llyfr gwyn gwresog Llareggub, fe welwch fapiau bach ynysoedd eu boddhad. O, Mog, wy'n eiddo i ti am byth. Ac mae hi'n edrych o'i chwmpas â phleser ar ei stafell gymen fyth yn ddiflas na chaiff Mister Mog Edwards fyth fynd iddi. Dere i mreichiau, Myfanwy. Ac mae'n gwasgu ei arian lyfli yn glos at ei galon. Mae Mister Waldo yn feddw yn yr allt wyllog, yn gwasgu ei boli lyfli gardus o dan lygaid a thafodau clecs y cymdogion a'r adar, a sdim ots 'da fe. Mae'n clecian ei wefusau coch cras. Ond nid ei enw yntau mor sibrwd brwd ar wefus Polly Gardus wrth orwedd dan y dderwen a'i garu'n ôl. Mae'r enw hwnnw'n canu dan y pridd oer, yn dwylath, di-waelod. Ond fe gofiaf o hyd wrth ddyfod yn yr rhydd, am f'annwyl Wili bach o dan bridd, pridd, pridd. Mae'r nos fain yn tywyllu, ac o grychnu'r dŵr daw ochenaid awel i'r strydoedd, ac angof y Wenallt i ddylyfu'i gên. Yr allt, lle mae traed hollt y gwydd yn gilfachau duon llon i helwyr serch, sy'n ardd Eden Duw i Mary Ann y Morwr, a ŵyr am nefoedd ar y ddaear, ac i etholedig rai ei dân caredig yn rhandir mwyn Llareggub, sy'n gapel, welyau mis mêl, i flys a fradlonedd gweison ffermydd a ffair, ac i'r Parchedig Eli Jenkins yn bregeth ddail lesni ar ddiniweidrwydd dynol ryw. Yn sydyn, yn siglen y gwynt, mae'r allt unwaith eto'n dihuno'n dywyll i eni'r undydd newydd hwn o wanwyn.